Huet een als Buergermeeschter och Vakanz? Andrea. Vu wéi ville Leit bass du de Chef? Op der Gemeng do schaffen am Moment ronn 610 Leit, 610 Leit, déi an deenen eenzelnen Administratiounen oder am Service technique oder an der Maison relais oder an eisem Altersheim schaffen. Mir waren och nach an der Zäit de Chef iwwert d'Léierpersonal, mee dat ass awer elo net méi de Fall, soudass mer elo bei 610 Leit sinn. Mee mat dem Léierpersonal schaffe mer awer nach ëmmer ganz vill a ganz gutt zesummen. Leo. Huet een als Buergermeeschter och Vakanz? Jo, glécklecherweis huet een als Buergermeeschter och Vakanz, well soss géing dat alles net packen. Mee an der Vakanz kucken ech awer ëmmer meng E-Mailen an ech kucken och ëmmer um Internet, ob näischt geschitt ass. Dat nervt meng Famill och ëmmer, wann ech ëmmer nach um Handy kniwwelen. Mee dat muss ech awer maachen, fir awer ze wëssen, ob alles an der Rei ass a menger Gemeng. Da brauch ech ëmmer e puer Deeg, iert ech mech un d'Vakanz gewinnen an dann zum Schluss dann muss ech mech och erëm un d'Aarbecht winnen. Dass d'Vakanzen sinn zimlech kuerz, mee ech maachen der awer, dat ass ganz wichteg. Samantha. Um Scheierhaff si virun der Schoul esou Knuppen op der Strooss fir dass d'Auto méi lues fueren. Wär et méiglech och esou Knuppen an der Rue de la Poste ze maachen virun der Schoul? Dat ass eng ganz gutt Fro an mär mussen déi Saachen déi an der Strooss gebaut ginn, déi musse mer vum Staat Approuvéiere loossen. An dat kënne mer elo maachen, well si hunn hir Gesetz geännert a lo kënn een och op deene Staatsstroosse esou Saache maachen, soudass mer elo geplangt hu fir d'nächst Joer hei virun der Dier och esou eng Sträif ze maachen, wou een da muss méi lues fueren, dass Der méi sécher an d'Schoul kommt. Srihari. Wat mëss du eigentlech an denger Fräizäit? Ma ech maachen heiansdo näischt. Wann ee sou vill ze dinn huet, dann ass et flott och heiansdo näischt ze maachen. Maacht dat och heiansdo. Maacht heiansdo guer näischt, well dat ass wierklech cool. Mee wann der dann eppes wëllt maachen, zum Beispill ech maachen, wann ech eppes maachen, dann ginn ech ganz gäre Sport kucken, am léifste Basket, awer och Fussball oder Liichtathletik oder Vëlosport. An wat ech awer am meeschte maachen a menger Fräizäit, dat ass Musek spillen.